גיימער. So, די וואך איז פרשת ויגש. פרשת ויגש איז דא א מורא'דיגע מעמד. די מעמד די וואך איז אז יעקב אבינו קומט אראפ קיין מצרים. וואס איז די מעשה דא? מ'זאגט אים אז עוד יוסף חי, און ער קומט אראפ, תחי רוח יעקב אביהם. וואס געשעט? וואס געשעט? געשעט אזוי. יעקב אבינו קומט קיין מצרים. די גמרא אין ברכות איז דא א גרויסע שמועס וועגן חלומות. זאגט די גמרא אזוי. זאגט די גמרא אזוי. אמר רבי לוי, לעולם יצפה אדם לחלום טוב, א מענטש זאל האפן אויף א גוטן חלום וואס ער האט געהאט, עד כ"ב שנה, ביז 22 יאר זאל ער נישט אויפגעבן אויף זיין חלום, מנלן, מיוסף דכתיב, איידער תולדות יעקב יוסף בן שבע עשרה שנה, וכתיב יוסף בן שלשים שנה בעמדו לפני פרעה. משבע עשרה עד תלתין כמה הוה, וויפיל איז פון די זיבעצן ביז די דרייסיג? תלת עשרה, דרייצן. ושב דשבע, יא די זיבן פון די שנת השובע איז twenty. ותרתי דכפין הוה כ"ב. Beautiful. איז 22 יאר שפעטער איז, וואס איז געשען 20 יאר שפעטער? איז מקים געווארן די חלום. וואס איז מקים געווארן נאך 22 יאר? אז יעקב אבינו איז אראפגעקומען קיין מצרים מיט מיט דאס. יא, דעמאלטס איז מקים געווארן לכאורה די חלום, ואביו שמר את הדבר. ס'איז אינטערעסאנט. יא, ווייל יעקב וואלט געזאגט אפשר אז לעולם יצפה לחלום טוב מנלן מיוסף, זאגט רש"י, מיוסף שלא נתקיימו השתחוואות הללו עד עשרים ושתיים שנה כשירד יעקב למצרים שכבר היה רב שתי שנים דכתיב, פיין. אבער מיוסף מיינט נישט סתם מנלן מיוסף איז אזוי געשען. אבער וועגן דעם זאל א מענטש, פשט איז אז יוסף האט געהאט א חלום, למעשה אבער מען קען זאגן בעצם אז ס'איז עכט מיעקב, ווייל שטייט ואביו שמר את הדבר, יעקב אבינו האט, אונז ווייסן מיר נישט צו יוסף האט אנגעהאלטן די חלומות די גאנצע צייט, פארקערט ביי יוסף איז משמע יוסף האט אויפגעגעבן אויף די חלומות אינמיטן, ווייל עס שטייט אין פרשת מקץ ווען ער האט געזען די ברידער די ערשטע מאל, איז ויזכור ווען ער האט זיי געזען האט ער זיך דערמאנט די חלומות. ס'איז גאנץ משמע אז ער האט געהאט פארגעסן זיין חלומות, מ'קען זאגן, און לעצטע יאר ביי די שיעור האב איך געברענגט א ראיה דערצו פון די נעמען וואס יוסף האט געגעבן פאר זיינע קינדער אפרים און מנשה, כי נשני אלהים את בית אבי. פשט איז אז יוסף האט, יוסף האט פארגעסן, אדער געוואלט פארגעסן. אבער יעקב שטייט ואביו שמר את הדבר. על כל פנים, איז א מענטש זאל קיינמאל נישט אויפגעבן אויף א גוטע חלום, ווייל 22 יאר שפעטער איז מקים געווארן די חלום פון יוסף. יעצט איז זייער אינטערעסאנט, ווייל יוסף'ס חלום איז נישט אינגאנצן מקים געווארן. וואס איז יוסף'ס חלום געווען? יוסף'ס חלום איז געווען אז די זון מיט די לבנה מיט די שטערנס גייען זיך אלע קומען בוקן צו אים. איז וועגן דעם, בעצם זאגט די גמרא פארדעם. איין גמרא פארדעם זאגט, לאמיר ליינען די גמרא אינעווענדיג, אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי, כשם שאי אפשר לבר בלא תבן, כך אי אפשר לחלום בלא דברים בטלים. יא, אזוי ווי דו קענסט נישט האבן תבואה אן שטרוי. רשי ברענגט עס, ניין? וועלכע רשי? אז וואס? אה יא יא פיין, דאס איז, די גמרא דא זאגט, די גמרא ברענגט פון דא א ראיה, איין מינוט, הער די גמרא, כשם שאי אפשר לבר בלא תבן, כך אי אפשר לחלום בלא דברים בטלים. און וועגן דעם די גמרא אין נדרים זאגט א fascinating זאך, ס'איז להלכה, די גמרא אין נדרים זאגט, אז וואס אויב איינער האט א חלום, אז איך דענק דו האסט געלערנט נדרים לעצטע יאר מענדי. איז מ'האט אים מנדב געווען א חלום, וואס איז אויב ער חלומ'ט אז מ'האט אים אויך פויז מ'האט אים אויך מתיר געווען די נידוי? זאגט די גמרא עס ארבעט נישט, ער דארף נאך אלץ א מנין זאל מתיר זיין די נידוי, פארוואס? ווייל ס'קען זיין אז ס'דא דברים אז אז דאס אז מ'האט אים מתיר געווען די נידוי איז דברים בטלים. סתם ס'איז געשמאק, ס'איז א beautiful זאך. נו. נו, ס'העלפט נישט. אפילו ער זאגט אים פונקטליך ווי, אפילו ער זאגט אים פונקטליך און אפילו ער טרעפט עס דארט. אבער די part וואס איז נישט גוט accept מען אייביג. ס'איז זייער funny. Anyway, איז כשם שאי אפשר לבר בלא תבן כך אי אפשר לחלום בלא דברים בטלים. אמר ברכיה, חלום אף על פי שמקצתו מתקיים, כולו אין מתקיים. אפילו א חלום מקצתו מתקיים, כולו אין מתקיים מנלן מיוסף, דכתיב השמש וירח, ויהי שעתה אימיה לא הוות. יעצט. וואס איז מיט די אנדערע חלומות? איין מינוט, okay, so דאס איז וואס מען דארף דא אויספאקן. אה, so איך וויל אויספאקן יענע חלום אויך. מען דארף דא אביסל אויספאקן חלומות. ווייל ווייל חלומות, פשט אזוי, ס'איז דא א חלום וואס יעקב אבינו האט געהאט, אזוי מיין טאכטער איז אהיימגעקומען פון די מראה, און זי האט געזאגט, יעקב אבינו האט געהאט א חלום, זי ווייסט נישט מיינט א חלום, אבער יעקב אבינו האט געהאט א חלום, ער האט געזען א light, יא, ער האט געזען א light, אזוי איר מוטער האט געזאגט יעקב אבינו האט געהאט א חלום געזען א לייטער, איז מיין טאכטער ווייסט נישט וואס א חלום מיינט נישט א light, א לייטער מיינט, אבער זי זאגט אז יעקב אבינו האט געהאט א חלום געזען א light, יעצט די חלום פון די light, יא, יעצט דאס, נישט פון דעם רעדט מען, פארוואס? ווייל דאס איז א נבואה, ס'איז דא א נבואה וואס בחלום אדבר בו, וואס די אייבערשטער רעדט צו א מענטש בנבואה אין א חלום, וואס דאס איז יעדער איינער חוץ פון משה רבינו, נישט פון דעם רעדט מען, דארט איז נישט דא קיין דברים בטלים, דארט איז גארנישט דא, דאס איז פארקערט, די בר בלא תבן, וואס וואס מיינט, ווי קומט דאס דא אריין? ווייל די די פסוק דארט איז אין ירמי', ירמי' רעדט דארט, beautiful פרק, ירמי' רעדט דארט מיט זיין וויכוח מיט חנניה בן עזיר, אז ס'איז געווען א מענטש וואס איז געווען א נביא שקר, און כ'מיין ס'איז ביי חנניה בן עזיר, אזוי ליגט מיך אין קאפ, און ער איז געקומען זאגן אז אז מ'דארף נישט מורא האבן, ס'גייט זיין גוט. יא, ירמי' האט געהאלטן אז ער זאגט ס'גייט זיין שלעכט. קומט איינער און ער זאגט ס'גייט זיין גוט, און יעדער האט אים געוואלט אויסהערן. האט ירמי' דארט געשריגן אז הלא דברי כאש נאם השם, יא, יענע פסוק איז די אייבערשטער זאגט דארט מלא תבן את הבר, וואס האט תבן מיט בר? כאילו א נבואה, א נבואה פון אמת איז איז בר, און א נבואה שקר איז תבן, הלא דברי כאש נאם השם, אז די די דבר השם איז אזוי ווי אש, עס מיינט אזוי אז די דבר השם טוט וויי, right? ווען איינער זאגט דיך אלס גייט זיין גוט, אזוי ווי ירמי' זאגט דאך תאמר שלום שלום, א נביא שקר זאגט אלס גייט זיין גוט, פארוואס? ווייל ער וויל דיך זאלסט אים hire ן מארגן, גייסט אים זאגן אז מארגן גייט נישט זיין גוט וועט ער דיך נישט hire ן מארגן, איז וואס ער זאגט דארט איז ווי קענסטו צוזאמשטעלן א נבואה וואס איז אמת מיט א נבואה וואס איז שקר, ס'איז הלא דברי כאש נאם השם, די אייבערשטענס נבואות טוט וויי, די אייבערשטענס נבואות איז אש. על כל פנים איז די נושא פון תבן און בר, מען רעדט דא פון חלומות, מען רעדט נישט פון חלומות, מען רעדט פון נבואה, איז דאס וועגן דעם ברענגען חזל די ענין אריין אין חלומות, כשם שאי אפשר לדבר בזה תבן כ, אבער די דארט רעדט מען פון א חלום פון פון א חלום וואס איז נישט קיין נבואה, right? נישט אזוי. א נביא וואס האט א חלום איז נישטא קיין דבר, פארקערט יעדע זאך וואס די אייבערשטער זאגט דארף מקוים ווערן, יא, חלילה, לא יפול מגל דבריו ארצה, so וועגן דעם any נביא, נישט פון די חלומות רעדט מען, נאר ס'איז דא א חלום וואס איז א plain ע חלום, פון א plain ע מענטש, יא ווייל אויב נישט קומט עס נישט אריין דא, so מען רעדט דא אין א, די גמרא זאגט דיך ווי אזוי דו זאלסט treat ן דיינע חלומות, און ער ברענגט דיך א ראיה פון יוסף, די גמרא גייט דיך קיינמאל נישט זאגן ווי אזוי צו ברענגען דיינע חלומות, און ברענגען א ראיה פון אברהם אבינו ביי די ברית בין הבתרים, right? לא לעניין. איז יעצט דאס איז א אינטערעסאנטע זאך, ווייל ווען אונז האבן אמאל געשמועסט, ס'איז א שטארקע נושא די וואכדיגע פרשה, פארוואס יוסף האט נישט געהאט געשיקט א שליחות צו זיין טאטע זאגן אז איך לעב און שיקן א בריוו, right? דאס איז א גרויסע פראבלעם וואס די ראשונים מוטשענען זיך, כ'האב א חבר וואס האט מיך געשיקט א ליסט און האט 24 מהלכים צווישן די ראשונים און אחרונים מסביר צו זיין די שאלה, ממש fascinating fascinating צו זען ווי אזוי די ראשונים פון די רמבן און ווייטער נעמען נעמען די, אונז האבן דאס discussed אין great length לעצטע יאר, כ'וויל נישט צוריק אהינגיין אין די נושא, אבער א גרויסע נקודה מרכזית אין דעם איז וואס פארשידענע ראשונים און אחרונים קומען אין אנדערע angles איז ווייל ער האט געוואלט די חלומות זאל מקוים ווערן. איז די שאלה איז, איז די חלומות נבואה? פשט אזוי, ווער זאגט דיינע חלומות מוזן מקוים ניין, ווייל זיי וואלטן זיך נישט געביקט. זיי דארפן זיך ביקן צו אים, מען ביקט זיך נישט צו א ברודער אזוי ווי מען ביקט זיך צו א קעניג. די חלום איז געווען אז זיי גייען זיך ביקן. קומען און זיך ביקן יעצט איז נישט די זעלבע זאך. so דאס איז זיכער אז יוסף האט גענומען זיינע חלומות זייער serious. אה, דאס איז פשוט. יוסף האט גענומען זיינע, נישט נאר יוסף, יעקב אויך. פיין. און יעצט איז אזוי. so אונז דארף מען דא פארשטיין וואס די חלומות זענען. ווייל די חלומות זענען לכאורה נישט קיין נבואה, אפילו איז דא פארשידענע מקורות צו זאגן אז ס'איז יא געווען נבואה, ווייל זעסט דאך, אלץ איז דא מקוים געווארן, right? so די שאלה איז אבער, איז עס במהותו א נבואה? אויב ס'איז א נבואה, דעמאלטס, כ'ווייס נישט צו די גמרא וואלט געזאגט אויף דעם איז דא דברים בטלים. פשט, ס'איז נישט קיין נבואה וואס די אייבערשטער זאגט אים כה אמר השם. ס'איז נישט דאס, נישט פון דעם רעדט מען. so, ס'איז לכאורה א חלום. יעצט חלומות, חלום איז א מאדנע זאך. חלום, וואס וואס איז א חלום? סתם זייער א basic שאלה, וואס איז א חלום? ווי ווייסט א נביא ווען ער האט א חלום ער האט א נבואה? כ'וועל לאזן וויסן. איך מיין, ס'איז זיכער אז אז א נביא ווייסט, right? ווייל אברהם אבינו גייט נישט שעכטן זיין זון אויב ער האט א צד אז די אייבערשטער האט נישט גערעדט מיט אים. so ער ווייסט ווען די אייבערשטער רעדט מיט אים. יא. זיי אלע, יא, א נביא האט נישט קיין, א נביא האט נישט קיין ספק אז ער האט עכט געהאט א מראה, ער האט עכט געהאט א גילוי. און וועגן דעם to the point אז ער קען דיך עפעס הייסן אראפטאנצן פון א bridge און דו ביסט מחויב אים צו פאלגן. so ס'איז נישטא קיין שאלה צו, נישטא קיין שאלה אין דעם, right? יעצט, נאכדעם איז דא חלומות, וואס איז די גאנצע סוגיא אין ברכות, חלומות זענען plain ע מענטשן. יעצט חלומות זענען plain ע מענטשן איז מורכב, ס'איז דא אין דעם דברים בטלים, ס'איז דא אין דעם אמת, ס'איז דא יעצט, מ'דארף עס גיין פותר זיין, right? יעצט, יענע וועלט אין חלום, יענע וועלט ווייס איך נישט, again, ס'גייט ווייטער אריין אין די גאנצע שמועס, כ'ווייס נישט וואס ס'מיינט. וואס? right. so, okay, so, so דו זאגסט אז ס'איז מלאכים און שדים. איך disagree נישט מיט דיך. איך וויל מסביר זיין וואס מיינט מלאכים און שדים. אה, יעצט, יעצט איז אזוי. so וואס איז א חלום? איז די גמרא דא אויך, למשל די אינטערעסאנטע גמרא, די גמרא דא אנהייב. א נביא איז בחלום מדבר בו, יא? וואס מיינט בחלום מדבר בו? כעין חלום, קען זיין, קען זיין ס'איז נישט מתוך שינה, קען זיין די נבואה פון א whatever, איך ווייס, איך קען דיר נישט זאגן, יא, meaning, ס'קען זיין ס'איז א חלום שנישט מתוך שינה, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט מיינט בהקיץ, איך ווייס נישט מיינט בחלום, אבער ס'איז א חלום. יא, ס'איז נישט, ס'איז נישט זיין present אין די וועלט, ס'איז, ס'איז ענדליך צו א חלום אין די sense אז ס'איז א, ס'איז transcendent, יא, ער גייט ארויס פון די פלאץ, די שאלה איז ווי איז א מענטש ווען ער חלומ'ט. יעצט, אין די גמרא דא שטייט נאך אינטערעסאנטע זאך, די גמרא זאגט אז חלמא דלא מפשרא, ווי הייסט, לאמיר זען דא די גמרא אינעווייניג. איין מינוט לאמיר זען די גמרא אינעווייניג א second. איך קוק דא, ס'איז בכלל נישט אויף די עמוד, מען קען דא קוקן פאר נאך א וואך. ס'איז דא. די גמרא זאגט אזוי. אמר רב חסדא, חלמא דלא מפשר, כאיגרתא דלא מקרי. א חלום וואס מ'האט נישט פושר געווען, איז אזוי ווי א בריוו וואס מ'האט נישט געליינט. פשט איז, אז וואס גייט נעמען דער חלום, פשט איז אזוי, אויב דו האסט נישט פותר חלום געווען, איז דער חלום meaningless. ס'גייט דיך נישט affect ן, נישט קיין גוטע וועג און נישט קיין שלעכטע וועג. ס'האט נישט קיין שום עפעקט, אזוי ווי א sealed בריוו. א sealed בריוו גייט דיך נישט מאכן happy, ס'האט נישט, גייט נישט האבן קיין שום outcome. base, אין אנדערע ווערטער, די חלום גייט דיר גיין based אויף די פתרון. ס'דארף א פשט, ווייל וואס איז די חלום? פארוואס זאל די חלום גיין based אויף די פתרון? מהיכי תיתי? איך מיין, ס'איז זייער א מאדנע זאך, טראכט וועגן דעם. יא, איינער געהאט א חלום. וואס דארף געשען מיט דעם מענטש? דארף ער, דארף ער האבן א baby, אדער, אדער דארף ער, גייט ער פארלירן א מיליאן דאלער? יעצט, ס'ווענדט זיך וואס די שכן גייט אים זאגן. so ער גייט קלאמער אויף טון, זאגן וואס די שכן האט געהאט א חלום. אויב זאגט ער אים דאס, איז גייט דאס געשען, אויב גייט יענץ, גייט יענץ געשען, פארוואס? פארוואס זאל זיין שכן האבן די כח? ווער זאגט עפעס דארף געשען? רש"י, די גמרא, די גמרא האט א הנחה אז א חלום, א גוטע חלום מיינט עפעס און א שלעכטע חלום מיינט עפעס. אבער אויב דו האסט נישט געגאנגען, if you didn't figure it out, איז דעמאלטס איז גארנישט, ס'איז א צוגעמאכטע בריוו, ס'איז א sealed, ס'איז א sealed בריוו. איז. כ'האב נישט קיין תירוצים מיט דיינע שאלות, מ'דארף עס פשוט אדורכרעדן. יעצט, די מעשה פון יוסף איז א שטיק חלום פון אנהייב ביז סוף, ס'איז זייער אינטערעסאנט, און מ'דארף עס מעורר זיין. אין יוסף, אין די מעשה פון יוסף איז דא דריי sets פון צוויי חלומות each. און נישט נאר דעם, יעדע significant pivot אין די מעשה געשעט דורך א חלום. so, יוסף, די מעשה הייבט זיך אן, יוסף איז א בן זקונים, זיין טאטע האט אים זייער ליב, זיין טאטע האט געמאכט א כתונת פסים, ער פארציילט לשון הרע וועגן זיינע ברודערס. okay, אזוי הייבט זיך אן די מעשה. און זיינע ברודערס האבן אים שוין נישט יעצט ליב. יעצט, גארנישט גייט נישט געשען. וואס גייט געשען? ער גייט נישט ליב האבן די ברודערס, ברודערס האבן אים נישט ליב, עס גייט זיין איין גוטע unhappy family. דאס איז די trajectory פון די מעשה. וואס געשעט דא איז חלומות. די חלומות טוישן די גאנצע מעשה. וואס געשעט איז יוסף, מאיזה סיבה שהיא, קען זיין ס'איז א חלק פון די מעשה נערות, והיא נערה, דאס קען זיין ס'איז לכאורה א חלק פון דעם, איז ער פארציילט זיינע חלומות. יוסף זאגט, שמעו נא החלומות אשר חלמתי. און ער פארציילט חלומות דארט. כ'געזען אהין, כ'געזען אהער. יעצט שטייט אין די פסוק אז די חלומות האבן גענומען די ברידערס אז זיי האבן אים סאך מער פיינט געהאט. וואס שטייט דא? יא. ויוסיפו עוד שנוא אותו. ווייל עס שטייט צוויי מאל, איינמאל שטייט ויוסיפו עוד שנוא אותו, און נאכדעם שטייט ויוסיפו עוד שנוא אותו על חלומותיו ועל דבריו, און נאכדעם שטייט נאכאמאל ויקנאו בו אחיו באביו בשמר אותו הדבר. יא, so דאס איז א חלק מרכזי אין דעם ענין, to the point אז ווען זיי האבן אים געזען און מען האט אים געוואלט הרג'ענען, וואס זאגן זיי איינער צום צווייטן, ויאמרו איש אל אחיו, הנה בעל החלומות הזה בא. so די חלומות האט זיי געפערליך געפערליך וויי געטון. לכאורה, מיין איך אזוי, ס'איז סיי קנאה און סיי שנאה, right? ס'האט גורם געווען ממש קנאה און שנאה, און ס'האט גורם געווען to the point אז מ'האט אים געוואלט הרג'נען. יעצט, אביו שמר את הדבר. so די מעשה הייבט זיך אן מיט צוויי חלומות. יעצט. וואס איז די קנאה? זיי האבן געהאלטן אז ס'איז אמת? וואס זאגסטו? איך וואלט געטייטשט by the way יעצט, פשוט ס'איז יעצט אראפגעקומען, איך האלט אז ויקנאו בו אחיו איז וועגן באביו שמר את הדבר. זעסט משה האט אויך געוואלט זאגן, so ס'מוז זיין אמת. די ברידערס האבן געוויסט אז די טאטע האלט אז ס'איז אמת. דאס איז די קנאה. יא, ס'איז פשוט, נאכאמאל, באביו שמר את הדבר מיינט אז ס'איז געווען private פאר זיך. אבער ווי private ס'איז געווען, די ברידערס האבן געוויסט פונקטליך ווי די טאטע, meaning, רשי זאגט אז יעקב אבינו ווען ער האט אנגעשריגן יוסף, הבוא נא אני ועמך, דאס איז דאך בכלל נישט אמת, meaning ווי קען עס זיין? איז דער רשי זאגט אז ער האט געוואלט אביסל אראפברענגען די ברידערס קנאה, אבער די ברידערס saw straight through it, יא, די ברידערס האבן אויך פארשטאנען אז יעקב אבינו אביו שמר את הדבר און דאס האבן מקנא געווען, זיי האבן אים פיינט געהאט און זיי האבן אים מקנא געווען ווייל זיי האבן געוואוסט אז יעקב אבינו גלייבט עס אויך, לכאורה, to some point. איז די שאלה איז, וואס איז פשט אין די חלום? so, אונז האבן דאס אביסל אדורך גערעדט לעצטע יאר, וואס איז פשט אין די חלום? איז דער חלום מקוים געווארן? יא, so דאס האבן מיר געזען אין די גמרא, א מענטש זאל ווארטן, וואס? די ערשטע חלום אינגאנצן. די ערשטע חלום קען זיין, יא, לכאורה. און די, יעצט, דא דא א funny זאך מיט חלומות, וואס ס'איז מיך א פלא, ווען נישט, ווען נישט די מפרשים, מיין איך אזוי, פון ווען איך האב עס געזען, איך האב זיך אנגעהויבן וואונדערן, אז ס'איז אזוי obvious, אז, אבער נאכדעם האב איך געזען אז די מפרשים, ס'זעט אויס אז ס'איז א גרויסע סוד חלומות, ווייל דו קוקסט אריין אין די פרשה, איז, איז אזוי, וואס איז די פתרון? מאלמים אלומים בתוך דאס, יא? פשטות האט צוטון, האט צוטון מיט תבואה, right? אז ער גייט דא provide ן תבואה פאר זיי. איך וואלט געזאגט בעצם אז יוסף האט געהאט דא צוויי חלומות, און די צווייטע, די זון און די לבנה און די שטערן זיך בוקן, איז אביסל אומקלאר וואס דאס מיינט. whatever ס'מיינט. די ערשטע חלום איז געווען די פתרון פאר די צווייטע חלום. יא? meaning די ערשטע חלום איז געווען אז ס'גייט דא זיין אז די ברידערס גייען זיך דארפן צוקומען צו אים מה שנוגע צו תבואה. פשט אזוי, ס'איז דא דא צוויי חלומות. איין חלום זאגט אז זון און לבנה גייען זיך בוקן צו אים. וואס מיינט זיך בוקן? meaning די ברידערס גייען, לכאורה די 11, ס'איז נישט שווער צו וויסן וואס מיינט 11, ווייל ס'איז דאך דא פונקט במקרה 11 ברידערס, right? ס'איז דא 11 שטערנס, און ביי, אין די צווייטע חלום זאגט ער נישט אז די ברידערס. איז דא א זון מיט א לבנה, און אלעס קומט זיך בוקן צו אים. so בעצם אונז וואלטן נישט געקענט וויסן וואס דאס מיינט. אבער למעשה איז דא א פתרון דא. די פתרון איז אין די חלום, אין די ערשטע חלום. אין די ערשטע חלום שטייט אז ס'איז דא די תבואה, און דארט שטייט יא אז ס'איז די ברידער'ס תבואה מיט אים, און ער שטייט מיטן, און זיי, זייער תבואה דארף כאילו זיך בוקן און זיין submitted צו זיין תבואה. יעצט דאס איז okay. קוק ביי פרעה'ס חלום, און איך זאג דיר איך בין נשתומם, און איך בין מער נשתומם פון די fact אז ס'איז אז ס'איז געבליבן א secret. וואס איז פרעה? פרעה האט צוויי חלומות. וואס זענען זיינע צוויי חלומות? האט א חלום פון די קיען, די חלום פון די תבואה. און קיינער קען אים נישט מסביר זיין אין גאנץ מצרים וואס דא גייט געשען. קיינער נישט. וועסט אייננעמען זיבן לענדער, וועסט אייננעמען דאס, וועסט אייננעמען יענץ. די גאנצע וועלט גייסטו, יעדער איינער. יעצט יוסף קומט א מורא'דיגע פיקחות וואס נישט דא קיין, יא, פרעה פרעגט דארט פאר די עולם אזא rhetorical question דארט, ס'איז נאך דא אזא חכם ונבון אין די גאנצע וועלט אזוי ווי דער מענטש? וואס איז געווען די גרויסע חכמה? די גרויסע חכמה פון יוסף איז אז איך פרעג דיך, יעצט אונז קען מיר די מעשה, right? פרעה, איך בין פרעה, okay? איך פארצייל דיך. איך האב געהאט א חלום זיבן גראבע קיען, זיבן דארע קיען, פיין. איך פרעג דיך, וואס איז די פתרון? וואס מיינט זיבן קיען? וואס איז די תירוץ? וואס מיינט זיבן קיען? טראכט, קוק אין די פרשה. ווייסט די פתרון פון די זיבן קיען איז? זיבן קיען איז נישט קיען, ס'איז זיבן, זיבן, ס'איז זיבן שיבולים. די פתרון איז אז ס'איז נישט קיען, ס'איז תבואה. ס'איז נישט נאך א חלום. ס'איז די פתרון פון די ערשטע חלום איז די צווייטע חלום. אז ס'איז דא זיבן גראבע קיען און זיבן מאגערע קיען, די פתרון איז אז ס'איז זיבן גראבע תבואות און זיבן מאגערע תבואות. און יוסף האט גארנישט געטון, ער האט plain אויפגעעפנט די lights אז דו אליין ווייסט שוין די תירוץ. איך גיי דיך גארנישט זאגן עפעס וואס דו ווייסט נישט. איך גיי דיר סך הכל זאגן אז יעדער איינער דא מיינט אז דו האסט צוויי חלומות, און זיי זוכן פתרונות פאר דיינע צוויי חלומות, און איך זאג דיך אז די תירוץ האסטו מיך שוין געזאגט פריער, און די תירוץ איז אז זיבן גראבע קיען און זיבן מאגערע קיען מיינט זיבן cycles פון תבואה, ווייל, again. די ערשטע ווערטער וואס ער זאגט, חלום פרעה אחד הוא. Exactly. ס'איז איין, דו האסט, דו האסט נאר איין חלום. ס'איז נישט דא דא קיין צוויי חלומות. און די פלא איז, נישט נאר אז די חרטומים האבן דאס נישט געכאפט, אז די מפרשים האבן דאס נישט געכאפט. כאילו, איך קיין, איך האב נישט געזען איינער זאל דאס מעורר זיין נארמאל, אבער גרונטליך, אז בעצם וואס יוסף האט דא געטון איז, אז יוסף האט געזאגט אז די צווייטע חלום איז א פתרון פון די ערשטע חלום. ווייל די צווייטע חלום איז זייער פשוט, ווען דו רעדסט פון זיבן תבואות, again, א חלום רעדט דיך מיט א געוויסע ער רעדט דאך נישט אידיש, so יעדער איינער פארשטייט אז מען דארף מאכן געוויסע, יא, אבער דאס איז נישט די קונץ, די קונץ איז פשוט צו פארשטיין די symbolism פון וואס מען וויל. By the way, זייער א חשוב'ע נקודה, און איך מיין אז נאך א זאך וואס באהאלט זיך אין, איך האב נישט געקוקט די מפרשים אבער איך בין זיכער די מפרשים רעדן דערפון, ויהי מקץ שנתים ימים פרעה חולם, איז פרעה רופט נישט אריין מענטשן יעדן טאג, meaning קען זיין אז יא, אבער עס איז נישט קיין עסק. וואס איז געשען דא איז, און איך וועגן דעם איז זייער זייער important פאר די תורה צו זאגן שנתים ימים, פארוואס זאגט די תורה ווען דער חלום איז געווען? ויהי מקץ שנתים ימים, מקץ שנתים ימים אזוי ווי רשי זאגט דארט, נישט רשי, אבער די אלע אנדערע מפרשים זאגן אז ס'איז געווען מיום ליום, שנתים ימים איז מיום ליום, פארוואס איז אזוי וויכטיג צו זאגן ס'איז געווען מיום ליום? ווייל ס'איז געווען יום, צוויי יאר מיום ליום, ווייל דער חלום איז געווען אויף זיין יום הולדת, right? פשט איז אזוי, די מעשה דארט געווען אז געווען יום הולדת פרעה, צוויי יאר שפעטער אויף זיין יום הולדת האט ער געהאט די חלום. פארוואס איז אזוי וויכטיג? ווייל obviously די יום הולדת איז זייער א וויכטיגע טאג אין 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 די calendar, יא ס'איז זייער, איך וויל נישט נוצן די date אין אין יעצט די נעקסטע פאר וואכן, די date וואס איך טראכט וואס איז מקביל צו דעם, יא ס'איז די טאג וואס מען שטעלט אוועק די מוסדות, יא זייער גוט, דאס איז די טאג וואס אונזער התייסדות, יא דאס איז די יום הולדת פרעה, יום הולדת פרעה איז די state of the union. Right? און יעצט האט ער געהאט א חלום, און און אויף זיין יום הולדת האט ער געהאט א חלום פון זיבן קיען, עס איז שוין, עס איז א שרעק, ער ווייסט, ער ווייסט אז מען ווייזט אים עפעס דא, right? Meaning ער ווייסט אז ס'איז, ער האט נישט סתם א חלום די נאכט פון זיין גרויסע יום הולדת וואס דארט מאכט, וואס דארט רעדט, נעמט מען די, מען pardon ט מענטשן, ס'טוט זיך, right? ס'איז א וויכטיגע טאג, ער האט נישט פונקט א חלום יענע טאג וועגן זיבן מאגערע קיען, זיבן גראבע קיען, right? וועגן דעם ווייסט ער אז ס'האנדלט זיך עפעס serious. יוסף ענטפערט אויך די קשיא, וואס מיין קאצקער רבי זאגט דאס, אז פארוואס די שר המשקים, חזל זאגן אז, יא רשי זאגט אז אז נער עבד עברי, אז די שר המשקים האט נישט ליב געהאט יוסף, יא ער האט געטון יעדע זאך וואס ער האט געקענט טון אז מען זאל נישט דאס, איז איך מיין איך האב עס געהערט פון קאצקער רבי, פרעגט ער, כ'פארשטיי נישט, דא א פשוטע עצה פאר די שר המשקים, גיי צו יוסף אין תפיסה, און זאג אים אז געהאט א חלום, פארצייל אים די חלום, און ער האט דיך געגעבן א פתרון, און נאכדעם deliver דאס צו פרעה און דו זיין די משנה למלך. פארוואס האט ער נישט געטראכט דערפון? ס'איז א מורא'דיגע פשוט'ע תירוץ, ווייל שר המשקים איז נישט געווען קיין פערד, ער האט אויך געוואוסט אז פרעה חלומ'ט פרעה'דיגע חלומות, ער קען, meaning א מלך חלומ'ט נישט פאר זיך, א מלך חלומ'ט פאר די פאלק, און א פריוואטע citizen חלומ'ט וועגן, ס'איז א אנדערע פתרון, יא דאס איז צוויי אנדערע זאכן. דו חלומסט וועגן דיין פיצי נארישע לעבן, וועגן דיין קאר, און דיין, יא יעדער איינער וועגן זיין, דיין קליינע לעבן, און א מלך חלומ'ט וועגן, וועגן, ווען מען ווייזט אים פון הימל, whatever ס'איז, אין די וועלט פון פתרון חלומות, איז טראכט ער גדלות, יא זאכן וואס affect ן די גאנצע וועלט. ס'איז סתם א מורא'דיגע נקודה, אז אסאך מאל, מען דארף פארשטיין אז מענטשן וואס טראגן א וועלט'ס responsibility, whatever, איך ווייס נישט וואס זיי חלומ'ען אנדערש, walk ן ארום מיט א אנדערע מין אחריות, אזוי וואלט געדארפט זיין, אזוי וואלט איך זיך פארגעשטעלט, again, איך שטעל זיך פאר אז איינער וואס האט אחריות פון 5000 מענטשן אונטער זיך, whatever, זיינע מחשבות וואלטן געדארפט זיין אנדערש, right? ער טראכט נישט וועגן די זעלבע זאך וואס דו טראכסט, ווייל ער האט אזא, whatever. אין א אפשר אין א ריכטיגע וועלט. על כל פנים, אבער ס'איז זיכער אז די שר המשקים אלס איינער וואס גלייבט אין די institution פון חלומות אז ס'איז עכט real און ס'מיינט עפעס אזוי ווי יעדער איינער אין מצרים at that point טראכט, און אזוי ווי די תורה טראכט לכאורה. זיי האבן געזען first hand. און זיי האבן געזען first hand, פארשטייט אויך אז איך האב מיין חלום און איך חלום וועגן מיך, און פרעה חלומ'ט נישט וועגן זיך, פרעה חלומ'ט וועגן מצרים. האט רעבישע חלומות, right? דו האסט בעיבישע חלומות, און ער האט רעבישע חלומות. ס'איז צוויי אנדערע זאכן. ס'דא רעבישע תאוות, ס'דא רעבישע חלומות. על כל פנים. יעצט, יעצט, נחזור לענינינו א second. אה, so פרעה אויף זיין יום הולדת האט דער חלום. איז וואס די פלא דא איז, איז וואס איז די, וואס איז, וואס איז דא די סוד פון יוסף? so איך מיין די סוד פון יוסף איז, אז, אז דאס גופא איז א חידוש, אז יוסף האט עומד געווען אויף די fact אז אז א חלום, יעדער מיינט אז א חלום זאגט מען דיך זאכן וואס כנראה איז דא אזא נקודה אז אי לא חזה מזלא חזי. פשט איז א מענטש ווייסט וואס מען גייט מאכן מיט אים, א מענטש ווייסט ווי ער גייט, א מענטש ווייסט intuitively subconsciously, א מענטש ווייסט וואס איז ריכטיג פאר אים, א מענטש ווייסט וואס איז נישט גוט פאר אים, יעדער מענטש האט בעצם אין זיך די די sense צו וויסן וואס ער דארף. וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם איז אז ער בויט אזויפיל garbage אויף זיין conscious אז אז עס איז ער האט נישט קיין גישה צו דעם. so וואס געשעט איז, so דא קומט אויס א מורא'דיגע funny מציאות. די מציאות איז אזוי, רוב מענטשן זענען נישט קיין בעלי חלומות. so וועגן זיי זענען נישט קיין בעלי חלומות איז זיי קוקן אן די real וועלט די וועלט פון nine to five. דאס איז די real וועלט. די אלע אלע זאכן וואס דאס איז עכט, דאס איז real, דאס איז סאד, דאס איז ביזנעס, דאס איז cash, דאס זענען די זאכן וואס דארט איז די עכטע וועלט. דאס איז די חלומות ביינאכט, דאס איז דמיונות, דאס איז שקר, עס איז מאדנע, דאס איז דיין דאס איז דיין משוגעת'ן. right? יוסף לכאורה האט א שיטה פארקערט. און ער האלט אז אזוי. בפנימיות, דו ווייסט וואס דו ווייסט, איך קען דיך נישט זאגן, דו ווייסט, נאר דו ווייסט. יעצט, וועגן דעם, אין א צייט ווען דו זאגסט דיך נישט אלע דיינע שקרים, אין א צייט ווען דו בויסט נישט דיין facade, אין א צייט ווען דו רעדסט צו דיך אליין ביינאכט, דארט ווייסטו וואס די ריכטיגע זאך איז. אין די אין די subconscious פון די מענטש. די פשט איז, די אמת'ע, די אמת'ע therapist, יא, איז נישט דער וואס זאגט דיך וואס צו טון. אזוי וואלט איך עס פארגעשטעלט, again, איך בין נישט אין די line, אבער איינער וואס זאגט דיך וואס צו טון, איך גלייב, ווער ביסטו ווי דו קענסט מיך זאגן וואס צו טון? ביסט נאריש? ווער ביסטו בכלל? ס'גייט מיך נישט אן ווער דו ביסט, דו קענסט מיך נישט, דו קענסט נישט מיין לעבן. ווי קענסטו זיצן און מיך זאגן וואס צו טון? לכאורה די אמת'ע therapist איז דער וואס קען מיך ברענגען צו א פלאץ וואו איך זאל פארשטיין וואס איך דארף טון. יא? זאג מיך נישט וואס צו טון, נאר העלף מיך אראפנעמען אלע layers און isolate ן וואס איז שקר, וואס איז א זאך וואס איך זאג זיך צו קענען survive ן די טאג, וועלכע ליגנט איז א זאך וואס איך זאג זיך צו קענען whatever, און שאר אלעס אוועק ביז מיין נפש אליין, מים עמוקים עצה בלב איש, יעדער מענטש טיף אין הארץ ואיש תבונה ידלנה, again, ס'נעמט א איש תבונה אנצוקומען, ווייל אונז האבן אזויפיל שקר און אזויפיל garbage וואס אונז בויען אויף דארט, אז ס'איז זייער שווער צוצוקומען דערצו. so יעצט יוסף, דאס וואס יוסף, דאס איז יוסף'ס קונץ, און דאס צו זען און ס'איז ס'איז beautiful, פארוואס? ווייל קוק די מעשה מיט שר המשקים ושר האופים, יעצט again איז א פלא, די פלא איז אז שר המשקים ושר האופים, איך הער דיך זאגן די חלום, און דו זאג מיך וואס די פתרון איז. די חברה זיצן דארט אזוי אפן, אנגעצויגן אנגעדרייט, זיי ווייסן נישט וואס די חלום מיינט, יעצט again, קיינער האט, דו קוקסט אן קען זיין דו האסט גע'דמיונ'ט, קיינער האט נישט די צייט, okay, ס'איז דא דא עפעס וואס מען חלומ'ט בפרט, יא, so לאמיר טראכטן וואס דא געשען. ער זאגט פאר יוסף, איך געהאט א שרעק, קענסט זיך נישט פארשטעלן וואס אריין משכים זיך, שרעקליך חלום. וואס איז געשען? איך געהאט א חלום, ווייטער, וואס bother ט מיך דא איז, נישט אז שר המשקים האט נישט געכאפט דאס, פארוואס ווען מען ליינט עס אין בית מדרש, פארוואס connect מען נישט די dots? קיצור, כנראה אונז ליינען אויך חלומות wrong. וואס שטייט דא? שטייט אזוי, וישאל סריסי פרעה, מודיע פניכם רעים היום, ויאמרו אליו אזוי, חלום חלמנו ובית עינינו אותו, הלא לאלהים פתרונים ספרו נא לי. okay. מספר שר המשקים את חלומו ליוסף ויאמר לו, וחלומי והנה גפן לפני. עטס געדענקטס וואס זיין דזשאב איז by the way? וואס איז זיין דזשאב? וואס איז זיין דזשאב? אז וואס? ער מאכט נישט די drinks. ער ברענגט, ער serve ט די drinks, יא. הער זיין חלום. בגפן שלשה שריגים, ווי כפרח סלסול ניצה ובשילה שקדי ענבים, ער זעט ווי ס'איז בליט, און ס'ווערט ripe, און ס'איז ממש ענבים, ס'איז beautiful. וכוס פרעה בידי. ואקח את הענבים. די גוטע juicy ענבים, ואשחט אותם על כף פרעה, על כוס פרעה, ואתן את הכוס על כף פרעה. דו קענסט מיר זאגן וואס די פתרון איז? לאמיר זען צו דו קענסט מיר זאגן, וואס איז די פתרון? ס'איז נישט דא קיין חלום, יא? ס'איז נישט דא קיין חלום, ער האט literally געזאגט, איך האב גע'חלומ'ט אז איך האב צוריק באקומען מיין דזשאב. וואס זאגט אים יוסף? דו גייסט צוריק באקומען דיין דזשאב. איין זאך איז שלושה סריגים שלושה ימים. פיין, דאס איז, דאס איז, נאכאמאל, און דאס איז א joke, ווייל יוסף ווייסט אויך אין דריי טעג איז יום הולדת פרעה, right? So, דאס איז די קלע, ער האט plain, anyway, יעצט לאמיר זען די שר האופים חלום. וואס איז די שר האופים חלום? לאמיר זען אזוי, הער, יעצט again, וואס איז זיין דזשאב? ער ברענגט די וויין, און ער ברענגט די ברויט. okay, וואס איז זיין דזשאב? אזוי ווי ער, ער דארף נעמען טרויבן, קוועטשן אין א כוס, און ברענגען פאר פרעה, right? זיין דזשאב איז צו נעמען תבואה, נעמען bagels, און באקן, און ברענגען צו פרעה. דאס איז זיין דזשאב. okay, וואס איז די. זאגט ער אזוי. וירא שר האופים כי טוב פשה, איז די שר האופים האט געהאט די sense, ער האט געוויסט אז, ער איז געווען, ער איז געווען זעט זיך אויס אפילו מער skeptical מסתם ווי די שר המשקים, ער האט געזאגט אזוי, אף אני בחלומי, והנה שלשה סלי חורי על ראשי, סלי העלם כל מאכל פרעה מעשה אופה. וואס איז געשען? האט ער געברענגט actually די ברויט צו פרעה? ניין! וואס איז געשען? א עוף איז געקומען און האט אוועקגענומען די ברויט. so ער האט געברענגט די טרויבן צו פרעה, און ער האט געוואלט, ער איז געווען אויפן וועג, אבער די לעצטע מינוט איז מען געקומען און מ'האט עס אוועקגעשלעפט פון אים. so ער האט געחלומט ווי ער האט צוריק באקומען זיין דזשאב, און ער האט געחלומט ווי אט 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 ער גייט, און מ'האט עס אוועקגענומען פון אים. און דו ווייסט ווי יוסף שפילט מיט ביידע ווערטער? הער די ווערטער. דאס הער די לשון פון יוסף שר המשקים, און לשון יוסף שר האופים. דא קען מען זען אויך סתם ווי יוסף שפילט. איך ווייס נישט די ווארט שפילן, אבער קוק דא, הער, ויאמר יוסף, לאמיר צוריק גיין, איך ליין יעצט די שר המשקים. זה פתרונו, שלשה סריגים שלשת ימים הן. הער די לשון, בעוד שלשת ימים ישא פרעה את ראשך והשיבך על כנך. okay? ישא, וואס מיינט ישא פרעה את ראשך? ער גייט דיך אויפהייבן. יעצט ביסטו אין תפיסה אין די בור, ער וועט דיך אויפהייבן, און ער האט דיך צוריק געגעבן דיין דזשאב. והשיבך על כנך. יא? beautiful. וואס זאגט ער פאר די שר האופים? זאגט ער אזוי, שלשת סלים, שלשת ימים הם, so far די זעלבע. בעוד שלשת ימים, ישא פרעה את ראשך, און די שר האופים זאגט יא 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 יא, מה עליך? יא, איז סתם, יא, ס'איז א גאנץ אנדערע ראשך. די ישא ראשך דא מיינט ער גייט אראפנעמען די קאפ, און דא מיינט עס ער גייט דיך אויפהייבן די קאפ, right? ס'מיינט צוויי אנדערע ישא את ראשך'ס. אבער יוסף האט דא גארנישט געטון. ס'איז ממש, ער האט גארנישט געטון. ער האט plain אויסגעהערט וואס זיי האבן געזאגט. עס איז scary, ווייל, ווייל, ווייל ס'טוישט בעצם די גאנצע נקודה דא פון חלומות. פשט אזוי, אויב דו דרייסט זיך ארום מיט א חלום, יעדער מענטש דרייט זיך ארום און, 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 און ער האט אי לא חזא מזלא חזא. וואס מיינט אי לא חזא מזלא חזא? זאגסט דא גוטע חלומות, ס'דא גוטע מלאכים און ס'דא שדים. וואס מיינט גוטע מלאכים און שדים? יעצט ס'דא גוטע מלאכים און שדים אין יענע וועלט, ס'דא גוטע מלאכים און שדים אין די וועלט אויך. און א מענטש האט אין זיך גוטע מלאכים און שדים. יעצט פשט אזוי, אז א מענטש אינעווענדיג, ערגעץ ערגעץ טיף טיף מים עמוקים עצי בלב איש, א מענטש ווייסט וואס ער דארף. וואס ער דארף אדער ווי ער איז destined? אלעס. א מענטש, די אייבערשטער נישט אראפ, די אייבערשטער האט נישט אוועק געווארפן אויף די וועלט גאל, גיי גיי געזונטהייט. א מענטש ווייסט, אזוי ווי א מענטש נאטירליך ווייסט וואס ער דארף טון, אזוי ווי יא די חובת הלבבות רעדט ארום וועגן די, וועגן יא וועגן אין שער הבחינה ווי יעדע מענטש, מען דארף אים אפילו נישט זאגן, right? ווער זאגט פאר א קינד צו זייגן? ווער זאגט, ווער זאגט, ווער זאגט אים אדורכצוגיין די birthing canal? יא, ער רעדט דארט ארום, ער הייבט אן ממש פון פון אלף, right? ער זאגט ווער, שטעל, ער האט זיך מיט קיינעם נישט אדורכגערעדט, ווער זאגט אים וואו צו גיין? און ס'מאכט אפילו נישט sense אדורך צו גיין, ס'איז בכלל נישטא קיין פלאץ. whatever ס'איז, יא, אונז זעמער, ס'דא, אונז זעמער pre-programmed אז אונז דארף מיר וויסן אז מ'ווייסט וואו מ'גייט גיין, right? מ'זאגט אונז וואו אונז דארף מיר גיין צו קענען survive ן. און exactly, נאכאמאל, פיזיאלאגיש, און מ'רעדט אין די most basic biological וועג, איז דא, דאס איז information transmitted אין די DNA. יעצט, די אייבערשטער, א מענטש ווערט באשאפן, ער ווייסט וואו ער דארף גיין. איך ווייס נישט, again, די אמת איז, וואס וואלט געשען, דאס איז דא די שאלה, וואס וואלט געשען ווען, ווען, so ס'דא דא, ס'דא דא א נקודה לכאורה ווי ס'האט. ווי ס'איז דא ווי א מענטש באקומט messages פון הימל, יא? פשט אזוי, א מענטש לכאורה באקומט messages פון הימל, יעצט די messages זענען אבער כדי א מענטש זאל זיין אפן דערצו, פשט אזוי, ווען דו קומסט און דו בויסט א ריזיגע פאסאד און א ריזיגע שקר, און רוב פון די שקרים זאגסטו זיך פשוט זיך צו קענען אליין אנקוקן אין שפיגל, right? So דו בויסט א גאנצע construction ווער דו ביסט אין דיינע אייגענע אויגן, ווער דו ביסט אין דיין ווייב'ס אויגן, אין דיין קינדער'ס אויגן, אין דיין קהילה'ס אויגן, יעדער איינער, right? דארט, דארט איז נישט חל קיין messages, right? דארט וועסטו גארנישט הערן, ווייל, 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 ווייל ס'איז שקר, right? ווען די אייבערשטער רעדט צו דיין נפש, ווען דו, ס'קומט נישט אן צו די, ס'קומט אן אין די חלום. ס'קומט דא דארט ווי דו האסט נישט די defense, ס'איז טיף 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 דארט אינעווענדיג, און רוב מענטשן connect ן נישט, רוב מענטשן די חלומות זענען שטותים, right? ווייל וואס איז די חלום? די חלום איז סתם דמיונות. So וואס איך מיין די חידוש פון א בעל החלומות איז, איז אז פארקערט, ער identify ט די מענטש מיט זיינע חלומות, ער identify ט די מענטש מיט די most פנימיות'דיגע נקודה, און דארט איינמאל דו ביסט אין tune אנצוקוקן א מענטש אין די most טיפע authentic נקודה, יעצט again, די די יענעם אנקוקן גייט נישט העלפן, דו דארפסט ברענגען דעם מענטש אליין אנצו, right וועגן דעם, יוסף זאגט פאר די שר המשקים פארצייל מיך די חלום, רעד עס, יא פאק עס אויס, און ווען ער פאקט עס אויס, נאכאמאל, די רגע די שר המשקים האט אויסגעפאקט די חלום, יעדער אין די צימער וואלט געקענט פותר חלום זיין. איז די trick, די trick איז וויאזוי צו הערן די חלום. Right. Trick איז ווען דו הערסט עס, ווי אזוי די וואס איז פותר די, יא, דאס איז וואס די גמרא זאגט, אז א חלום וואס מ'האט נישט פותר געווען איז אזוי א בריוו וואס מ'האט נישט געעפנט. ווייל די שאלה איז ווי אזוי פאקסטו עס אויס, און אזוי ביסטו, גייסטו אריין עמוק אין די נפש פון די מענטש, ביז דו קענסט ברענגען די מענטש אליין צו זען וואס די פתרון פון זיין חלום איז. ס'איז over over therapy. יעצט, איך מיין אז, again, פראבלעם איז אסאך פון די therapy איז ווייטער זיך צו זאגן א נייע שקר זאלסט קענען לעבן מיט די שקר. יא, so מען דארף עס, so פשט איז אזוי, א מענטש, so יעצט וואס וואס שטעלט זיך אויס, איך מיין וואס מען זעט זייער שטארק די חלומות פון שר המשקים, שר האופים, די צווייטע חלום, ביידע חלומות פון פרעה, אז ס'איז נישטא קיין חידושים בכלל אין פתרון חלומות. אלעס שטייט שוין אין די חלום, אלעס. דאס וואס די גמרא זאגט אז יעדער האט גע'חלומ'ט, ס'איז א שאלה וויאזוי מ'ליינט די פסוק איש כפתרון חלומו, צו יעדער האט גע'חלומ'ט זיין אייגענע חלום, צו די פתרון מיט זיין אייגענע חלום, די פתרון פון יענעמ'ס חלום. So איך מיין אז די פתרון מיט די אייגענע חלום, איך מיין אז א חלום וואס מ'קען פותר זיין, אדער א חלום וואס די פתרון איז מביא. יעצט, און איך מיין מ'זעט עס אפילו ביי יוסף אויך, נאר יוסף איז די opposite order פון די פון אזוי ווי פרעה, פרעה חלומ'ט ערשט די חלום נאכדעם די פתרון, און און יוסף איז די other way around. ער חלומ'ט ערשט די פתרון און נאכדעם די חלום. און רוב מענטשן ווערן פארלוירן אין די details, אין די אין די אין די אין די טבע. און דאס געדענקט מען און דאס associate מען, און ממילא קומט גארנישט ארויס פון זייערע חלומות. ווייל ווייל זיי זיי קומען נישט אן עמוק אין זייער אין זייער נפש. אבער יוסף איז א בעל החלומות. און א בעל החלומות identify ט א מענטש מיט זיינע חלומות און נישט מיט און נישט מיט די bubble אינדערויסן. Right. So so די די עבודה דא איז איז די עבודה דא איז אריינצוגיין again איז נישט אונז זאל מען זיך אנהייבן חוש'ן וועגן אונזערע חלומות, איך ווייס נישט ווי ווייט מען וועט אנקומען אויב מען טוט יענץ, איך מיין די עיקר עבודה איז צוצוקומען צו אונזערע צו אונזער צו אונזער נפש, צוצוקומען צו די אראפנעמען די layers פון meaning אונז זאל מען זיך מער identify ען מיט אונזערע most פנימיות'דיגע voice, וואס אסאך מאל מען פרובירט שטיל צו מאכן אדער מען קוקט עס אן ווי א משוגענער וואס האט נישט בכלל קיין אחיזה אין reality, מ'דארף אביסל מער זיין אין tune מיט אונז. אזוי שרייבט די בעל התניא, יא? די בעל התניא זאגט אז. די בעל התניא זאגט, די בעל התניא זאגט אז א מענטש וויל וויסן ווי ער שטייט אין די וועלט זאל ער קוקן אויף זיינע חלומות. און ס'איז א אינטערעסאנטע נקודה. וואס? על כל פנים, דאס איז די. יא, פרעה, ס'איז אינטערעסאנט, פרעה זאגט, so איך געהאט אפאר ראיות אין די פסוקים, וואס איך מיין צו זאגן איז, אז עס sound אזוי basic, right? אבער עס קוקן אז מ'הערט עס נישט אזוי, whatever, ס'sound ווי ס'איז געבליבן א סוד, יא, עס איז אינטערעסאנט whatever, anyway, יעצט איז אזוי, איך וויל זאגן א ווארט, מ'האט דאך געזאגט מ'גייט זאגן א ווארט, די ווארט איז אזוי. יא. אה, so, איין מינוט, לאמיך זען וואס נאך אונז האבן געהאט אויף. איז אזוי. So, אה, אה פיין, הער א דאס, די ווארט האב איך געזאגט ביי פרוים האט בר מצוה געמאכט, און זיי האבן אסאך נחת, so איך האב געזאגט דאס דארט, אבער לאמיר עס איבערזאגן ווייל איך האב עס נישט געזאגט מיט קיין קלארקייט, איך האב אויך נישט געהאט קיין חומש so עס האט נישט געהאלפן, על כל פנים, די dialogue דא איז מורא'דיג, ס'דא א dialogue, ס'איז דאך פון די most געשמאקע dialogues אין די תורה, אזוי מאדנע. פרעה טרעפט זיך, יעקב טרעפט זיך מיט פרעה. יעצט ווייסט די וועלט זאגט יא, ווען איינער וואס מ'פרעגט אים וואס דו מאכסט און ער ענטפערט דיך, יא, ס'איז א פראבלעם, יא, meaning, איינער פרעגט דיך וואס דו מאכסט, ער וויל נישט הערן גארנישט, זאג ברוך השם און גיי ווייטער, right? So, פרעה טרעפט זיך מיט יעקב'ן, ויאמר פרעה אל יעקב, עס איז זייער א, יא, קומט אריין צו יעקב, ויעמוד לפני פרעה, ויברך יעקב את פרעה, פיין, ער גריסט אים. ויאמר פרעה יעקב כמה ימי שני חייך, וואס זעט א אלטע איד? ווי אלט ביסטו? פיין. וואס זאגט אים יעקב? ויאמר יעקב אל פרעה, ימי שני מגורי שלושים שנה, מעט ורעים היו ימי חיי, שני חיי, ולא השיגו את ימי שני חיי אבותי בימי מגוריהם. וואס ווילסטו דא? איך בין 130 יאר, איך האב געהאט א terrible לעבן, מעטים ורעים, א שלעכטע לעבן, עס איז נישט אנגעקומען צו, מיינע עלטערן האבן געלעבט לענגער. ביסט נישט, ביסט נאכנישט געשטארבן ערשטנס, יא, let's not pretend דו ביסט שוין טויט. ווער זאגט דו גייסט נישט ולא השיגו חיי אבותי, ווי יאגסטו דיך? און מעטים ורעים, אזוי רעדט יעקב אבינו, מעט ורעים? רבי זישע רעדט נישט אזוי. יא, וואס זאל יעקב רעדן אזוי? מעט ורעים, זאגן אז דו האסט א שלעכטע לעבן? איז די אמת איז יעקב אבינו האט טאקע נישט געהאט די בעסטע לעבן, אבער מעט ורעים איז זייער א שארפע לשון. איז דא ממש א פחד פון ממש דער מלבי"ם, מלבי"ם איז unbelievable, יא, מלבי"ם זאגט אזוי, ער זאגט אז ס'דא, ס'דא חיים, וואס מיינט חיים? חיים מיינט לעבן, רשעים בחיים קרויים מתים, צדיקים במיתתם קרויים חיים, יעצט חיים מיינט אמת'ע נצחיות'דיגע לעבן, איינער וואס לעבט גארנישט האט נישט געלעבט, יא, ס'איז נישט, ס'איז נישט אמת, ס'איז נישט, ס'איז גארנישט, ס'איז לופט. יעצט, פרעה האט געמיינט צו פרעגן זייער א simple שאלה, יא ווי אלט ביסטו? פראבלעם איז ער האט געטריגערט יעקב, ווייל מען טאר נישט פרעגן יעקב אבינו כמה ימי שני חייך, מען רעדט נישט צו יעקב, ווייל ביי יעקב אבינו מיינט עס וויפיל האסטו טאקע געלעבט, right? וואס מיינט חיים? פרעה האט, יעקב אבינו האט געהערט, יעצט פרעה איז innocent דא, פרעה האט גארנישט געמיינט, פרעה האט געמיינט צו פרעגן א שאלה ווי אלט ביסטו? אבער יעקב אבינו האט דא געהערט א פליק, נישט א פליק, ער געהערט א wake up call, מען פרעגט אים, כמה ימי שני חייך? וויפיל חיות האסטו געלעבט אין דיין לעבן? וואס? יא, וויפיל וויפיל חיות איז דא אין דיין לעבן? הער וואס הער וואס די מלבי"ם, הער וואס יעקב אבינו ענטפערט אים. יעקב אבינו זאגט אים, הער מיך אויס, איך ווייס דו מיינסט מיך צו פרעגן, ויאמר יעקב אל פרעה, הער ווי מען דייקט דאס אין די פסוק, ימי שני מגורי, דו ווילסט וויסן ווי לאנג איך לעב דא, residency? שלושים ומאת שנה. פיין. אבער דו האסט מיך נישט דאס געפרעגט. האסט מיר געפרעגט איז אזוי. אבער מעט ורעים היו ימי שני חיי. שני חיי? מיין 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 אמת'ע חיות, מיין רוחניות, מיין מיין וחי בהם, דאס איז געווען מעט ורעים, גארנישט, כ'האב כ'האב נישט קיין תוכנ'דיגע לעבן, כ'האב גארנישט, כ'האב גארנישט אנגערירט דארט. אבער ולא השיגו, מיין ביסל מעט ורעים רוחניות וואס כ'האב יא געהאט, איז לא השיגו את ימי שני חיי אבותי בימי מגוריהם. מיין דאווענען און מיין לערנען און מיין תפילין איז נישט אנגעקומען צו די רוחניות וואס מיין טאטע האט געטון בימי מגורותיהם. מיין טאטע'ס עסן און שלאפן איז געווען הייליג ווי מיין תפילין. איז פרעה בכלל ארויסגעטשעקט at this point. אבער די שאלה איז אונז וואס אונז זעמיר דא, עס איז ממש מבהיל. יא, ער פרעגט יעקב אבינו ווי לאנג האסטו געלעבט? זאגט יעקב אבינו יאשט ארויס די גאנצע מעשה, אונז קוקט מיר אן לעבן אינגאנצן אנדערש. דו ווייסט וויפיל יאר איך לעב, וויפיל יאר איך האב געגעסן potatoes? 130 יאר. שני חיי אמת נצחיות, תוכן, לעבן וואס איז connected צו דעם, צו די חיי החיים, צו די מקור החיים, לעבן וואס איז געטליך, די לעבן איז מעט ורעים. יעצט, ס'איז מורא'דיג אז חזל זאגן אז יעקב אבינו לא מת, יא? יעקב אבינו גארנישט, יא? ס'איז לאדם. יעקב אבינו לא מת, יעקב אבינו איז א שטיק חיים, במיתתו קרויים חיים, right? אבער אבער מען דארף דא הערן די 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 און אויך די תביעה די די וואס יעקב אבינו די תביעה וואס יעקב אבינו האט פאר זיך, יעקב אבינו האט א תביעה פאר זיך אז מיין דאווענען זאל אויסזען ווי מיין טאטע שלאפט, אז מיין הלוואי מיין דאווענען זאל זאל זיין אזוי דבוק צום אייבערשטן ווי מיין טאטע ווען ער האט געגעסן. so ס'איז א יעצט אוודאי, עס האט דאך גארנישט מיט אונז, אונז זעמיר שרעקליך ווייט, אבער וואס? די סיבה וואס ער זאגט פאר פרעה איז ווייל פרעה האט אים געפרעגט א שאלה וואס מען טאר נישט פרעגן פון יעקב אבינו, יא, יעקב אבינו נעבעך טוט ש, יא, יעקב אבינו פרעגט נישט ר' לעבן וויפיל דאס, יא, יעקב אבינו מען זעט יעקב אבינו לעבט א גאנצן א גאנץ לעבן מיט א מיט א תחושה פון מעט ורעים היו ימי שני חיי. איז וועגן דעם, נאכאמאל, ער ווייסט וואס פרעה, יעקב אבינו נישט משה, יעקב אבינו ווייסט וואס פרעה וויל פון אים, וועגן דעם די ערשטע זאך וואס יעקב אבינו זאגט אזוי, יא יא, ימי שני מגיע ר' שלוש משנה, איך האב דיר געענטפערט אויף דיין שאלה. אבער איך זאג דיך אבער בנוגע מיך ווען מיינע קינדער שטייען דא זאלן זיי הערן אז נישט וואס דו רופסט חיים רוף איך חיים. אבער מ'רעכנט נישט אזוי. וואס? יא, exactly. דו ווילסט וויסן וואס דו האסט געוואלט, אבער נישט דאס, יא, איך רוף חיים עפעס זייער אנדערש. meaning מיינע קינדער זאלן וויסן אז איך רוף חיים עפעס אנדערש אינגאנצן. און מיין expectation פון מיין חיים, איך האב בכלל נישט אנגעקומען דארט ווי איך דארף אנקומען. און ממילא אונז דארף מיר אלע, ערשטנס א ברכה, ער מאכט בר מצוה זיין זון, זאל האבן אסאך נחת, זאל זיין באמת ערוואקסענע ערליכע איד, און יעדער זאל האבן אסאך נחת. אבער וואס אונז דארף מען דא דא לערנען, דא דא כאפן א ציטער ווען מען לערנט די פסוק, איז אז מען דארף באמת, מען דארף זיך, מען לעבט א גאנצע לעבן און מען לויפט, און יעצט שוין נאך חנוכה, right? יעצט איז, מען לעבט, און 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 וואס איז דיין חיים? וואס איז דיין חיים? האסט געלעבט, האסט געמאכט געלט, פיין, האסט יא געמאכט געלט, האסט נישט געמאכט געלט, האסט יא געגעסן, נישט געגעסן, יענע רעסטוראנט, נישט קיין נפקא מינה, האסט, וואס איז דיין חיים? כמה ימי שני חייך? הער ווי איינער שרייט דיך אין אויער, כמה ימי שני חייך? כ'מיין, עס איז א, עס איז א פחד, יא, דו ווילסט די ערד זאל זיך אויפעפענען אונטער דיך, ווייל, ווייל אויב יעקב אבינו זאגט מעט ורעים, איך ווייס, כ'מיין, הלוואי זאל מען האבן א האלבע מינוט פון חיות, אבער, אבער מען דארף, א מענטש דארף יעדן טאג זיך פרעגן, כמה ימי שני חייך? און די אייבערשטער העלפן אז מען זאל, מען זאל, מען זאל, מען זאל, מען זאל עס הערן, מען זאל עס הערן, מען זאל זוכה זיין צו א מינוט, צו עפעס חיות, כי הם חייני, דאס איז די אמת, דארף זיין דבוק אין חיים, מען האט נישט, די אייבערשטער האט נישט קיין expectation אז אונז זאלן אנקומען צו יעקב אבינו שלאף אפילו, right? די אייבערשטער expectation איז אז אונז זאל זיין דבוק וחי בהם, זיין דבוק אין תורה, דבוק, לערנען, לערנען מיט די קינדער, טון א מצוה פאר א איד, טון א טובה פאר א איד, דאס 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 ברענגט חיות, דאס איז מדבק א מענטש אין חיות, און און כי הם חיינו, זוכה זיין צו לעבן א אמת'ע לעבן, און בשלום.